Ay, sa wakas. Nakarating din. Kumrekta. Nga dito yan tayo. Farm naman yun. Trinidad. Ayun. Trinidad, parang Baguio lang. Ay my God. Ay, sarap sumakay sa tricycle, guys. Nakalive ka? Hindi. Ano lang. Video lang. Ako pang live ko eh. Kapoy signal. I-upload ko madamdama. Ayan ni Puchos. Ngayon nag-mighty view, guys. Naglambok. Alamin kayo? Ay, maginaw? Ayan. Laking jacket kasi. Ayan, Puchos. Biro-biro kanda kayo, Taptay. Trinidad. Dito pala ang Trinidad. Parang ano lang, parang Baguio. Nag-mighty view. Ah, kanala din na may video ko eh. Ah! Oh, Trinidad. Oh, welcome to Trinidad. Trinidad, Isabela. Kala nyo nasa Baguio kami, guys, pero hindi. Isabela to, Trinidad, Isabela. Hindi ko man ipapanantay ko man eh. Diyan. Jai, Likot-likot ko man din eh. Diyan, diyan. grabe di ulam.